Api dinyalakan di bawah kuali yang tertutup rapat, bikin air di dalamnya mendidih. Uap pun terkumpul dan menekan dinding kuali dengan kuat. Dari situ, uap naik lewat pipa di sisi-sisinya menuju sebuah bola logam, lalu keluar melalui dua pipa melengkung yang mengarah berlawanan. Semburan uap ini membuat bola tersebut berputar-putar. Uniknya, di zaman Romawi kuno, alat ini cuma dipakai sebagai trik buat bikin orang kagum, jauh sebelum ada yang sadar kalau prinsip sederhana ini sebenarnya bisa dimanfaatkan untuk menggerakkan mesin.